Khan. Alright, Shalom, Shalom. I'm the brother Dakwara from the camp of GMS Suriname, and I'm coming back with another lesson through the spirit and power of Yahweh Bahashim Yahweh Shai Bahashim Rakak Kodash. But first and foremost, I want to give all praises, honor, and glory to Apunawa, Yahweh Bahashim Yahweh Shai Bahashim Rakak Kodash Shalamat Khan. And there is always double honors to my teachers, the head apostles and elders of Great Millstone, that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors, and peace and salutations to the elect Akim out there that are pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. Yahweh Bahashim Yahweh Shai Waharaka Kudash Barakatam, to all his sincere Akia, man. Khan, so basically I want to do a lesson, and other one that said this lesson can be edifying to a hopeful elect. And I'm pretty much I want to talk about captivity, because the nation of Israel, we are yet this day, man, the nation of Israel is in captivity, man. Spiritually, mentally, we are in captivity, man. Because we, the nation of Israel are under these heathen nations, man. These heathen nations, starting with the nation of Edom. The so-called white race today, they are over us, man. They are over us. We are under them. So hey, we are yet this day in our captivity, man. And that is what I want to show my people, according to the Bible, according to the Holy Scriptures, man, that the nation of Israel is yet this day in captivity, man. Alright, so without any further ado, I'm gonna change the language and I'm gonna go right into it. Khan, so shalom brada nga sami na brada Takwara fu GMS Suriname, mikumbaka nga wani nga krakti nga spirit fu amuro hiwang, wanso we kargado entrunen na Yahweh in het Hebrews, inanifensuna wanso we kar Jesus Christus entrunen na Yahweh Shai in het Hebrews. Mikumbaka fu kodua lesson fu kodua video isabito, en nga amuro hiwang wani krakti nga kis, unless this a video this kan bawa geloof op fu de wansa ebiribi. Isafato, en unless sami wan doet dit Isafato sami wan doet ide. Naf bewijs volgens sa Bijbel tak de Hebreeuwse Israëlieten sana de zogenaamde ningere buskondre nanga de ingi. Isafato tak tanga difti de udin slavernij. Isafato zogenaamde 1 juli slavernij 1863 alla die sandat naar rommel. Je volgt toch? Alla die sandat naar rommel. Want tanga difti de. Isafato a volk fu amoro hi wan de ningere buskondre nanga de ingi. Isafato udin slavernij ete. Spiritueel, mentaal. Omdat sang de heidense volken de Abra Unu. Isafato. En dat na te lezen boek of Deuteronomium hoofdstuk 28. Isafato. Te lezen hoofdstuk dat. Je begin nga den blessing. Isafato nga den blessing. Nga den vloeken. Isafato. Je begin nga den blessing en baka dat je kies den vloeken. Isafato. Maar no amoro hinwa. Vloek in volk. Isafato. No na de vloeken fu amoro hinwa. De tap in volk. De Hebreeuwse Israëlieten. Isafato. Na de vloeken fu Yahweh Bahashim Yahweh Shai. Er is na tap in volk. Isafato. Zei die omdat vanwege ongehoorzaamheid. Isafato. Why? Because of disobedience, man. Isafato. A nation fu Israel na buwan hurken to Yahweh Bahashim Yahweh Shai, to the words of the Most High. Isafato. De Hebreeuwse Israëlieten de zogenaamde ningere nga de ingiti de. Isafato. De buwan arki na de woord fu amoro hiwa. De buwan dusamoro hiwa commandeer ding. Isafato. En dat mekti de pina, de libi in de ghetto, sanego dembung. Salakia. Isafato, kan, salakia. Je volgt toch, dat bekti de pina, de libi in de ghetto. Isafato, sanego dembung. Omdat na ala desandat na de vloeken fu amoro hiwang, rust na tapa volk fu Israel. De ningre buskondere na de ingi, omdat na unu na akukuso volk fu amoro hiwang. Isafato. So I'm going to grab a scripture. This is the book of Baruch, chapter 3, verse 8. This is the book of Baruch, hoofdstuk 3, verse 8, in the Apocrypha King James Version. And it says, Baruch, chapter 3, verse 8. Behold, we are yet this day in our captivity. And captivity betekent slavernij. Isafato, slavery. Ishi, bita. Je volgt want de sang. Suma sot volk tapagron tapu emoro firing. Emoro pina. Na de ningre, na de ingi. Isafato, maar dat teluku te guinden busi. Isafato, unu nasrana udenu. Isafato, maar voorbeeld toe go busi. Met andere woorden in het binnenland. Isafato kan de yogo asipali wini. Of win sot dorpu in het binnenland. Sot volk yogo ishi dape. Sot volk yogo ishi tandape in de busi. Na de ingi na de nengre moro furu yogo ishi. Te go berna dorp na so ingi yeshi. Isafato, te go akabenda dorp na so ingi. Je volgt to moksi na walo nengre. Je volgt to. Unwekaren jab juka. Isafato, mana nengre.
Isafato, want omes manos ap tag de foto nengere na de bus nengere na one people. Isafato, no one verschil no dape na one people na one volk. Isafato, de ingi seref ook tu na one volk. Isafato, de ingi na de nengere brada en de nengere na de ingi brada. Isafato, de ingi na de brada of de nengere en de nengere na de brada of de ingi. Sa omes manos sabi. Isafato, den seref no sabi. En dat meka no sumara mori wan rise up den profita thing. Fu go teach den people. Fu go teach amoro hi wan volk. Isafato a true. Isafato a 100% waarheid abra samse abra sa precies tapagron tapu. Isafato tak de Hebreeuwse Israëlieten na a spesroute volk sa gado lobby. Isafato gado no lop alas ma volgens sa Bijbel. A lop wan spesroute volk nomo. Isafato en dat na volk fu Israël de nengre buskondre na de ingi. You see? So I'm read it again. Baruch chapter 3 verse 8. Behold, we are yet this day in our captivity, where thou hast scattered us, where thou, who is thou? Yahweh Ba'ashem Yahushai. Isafato, where thou hast scattered us. Want, matter of fact, real quick, I'm gonna go to Deuteronomy chapter 28. Isafato, to prove to you that Yahweh Ba'ashem Yahushai scattered us among these heathen nations, man. So this is Deuteronomy chapter 28. Verse 64. En het says, dit is na boek of Deuteronomium hoofdstuk 28 vers 64. Voor bewijs unu van takamori wan panya de Hebreeuwse Israëlieten tap ala den fo uku fagron tapu. En dat mek ala si pigo. Win sot kondre yugo, yo mushi wan ningre of wan ingi dape. Omdat de Hebreeuwse Israëlieten furu en de panya. En dan mek tide di yeshi upelek va de mekipching, de lop mekipching. En tene mekipching an op tjunse na boom furu. Dat mek te gwa tapsi presi yeshi fa de smadape na tapsi de laipching. Omdat na de Hebreeuwse Israëlieten de lop mekipching. Want dat mek ano sumara mori wan betak ook toe wees vruchtbaar en vermenigvuldig. Je safato, be fruitful and multiply. Je volgt to en na spirit dat uno lek de Hebreeuwse Israëlieten abi. Je safato de ningre na de ingi, de ningre buskonder na de ingi. Je volgt to. Na sem spirit dat u abi. Je volgt to fu mek fu roep ching. Omdat na wasansa de in unu. Wij zijn vruchtbaar. Je safato. Je zie, maar ja amori wan taking. Tak amori wan panya de Hebreeuwse Israëlieten. En dat mek ala tapa hergrond tapu yap Hebreeuwse Israëlieten. You see, Deuteronomy chapter 28 verse 64. And the Lord Yahweh shall scatter thee, de Israëlieten, shall scatter thee among all people. Want de Hebreeuwse Israëlieten no de libi mindri alla de heidense volken. No if igwa China, yoshi Hebreeuwse Israëlieten dape. Yoshi nengre of ingi dape in China. Gwa Amerikan. Nengre buskondre nanga ingi lai dape in Amerikan. Na dape de meki. Omdat na dape de lai moro furu. Isafato de ningre na de ingi. Ako kusa volk fu amoro hiwa Yahweh Ba'ashem Yahushai. You see? And the Lord Yahweh shall scatter thee among all people. Dus amoro panya de Hebreeuwse Israëlieten mindri alla de heidense volken. Isafato en na vloek. Zij de mek ningre na ingi elibi jains ranang na vloek ano mag. Want unu kondre, unu erfenis na Israël. Dat na unu kondre ano sranang. En umesmano sab dat. Isafato de ningre na de ingi Sranang ano unu kondre. Je safato yap walos maar zei tak ja, ik hou van mijn land. Suriname is een gezegend land. Ik hou van het. Je safato, ik hou van Suriname. Het is na Jamit Bumba Teberi na walos het rommel. Je safato. Niet wetende van tak unu ware erfenis, unu true erfenis ano Sranang na Israël. Dat na unu true kondre. Je safato. Je zie, maar mori wan vervloek afvolk voor Israël, mekte de une tanda pe moro. Isafato, omdat uno bon arkina de wortu van moro hiwan ubon tranga yesi. En te de yesi fa de nengre nanga de ingi elibi. Tranga yesi. Isafato, yesi tranga moro de yesi tranga moro stolek fasons malop taki. Isafato. You see? And the Lord Yahweh shall scatter thee among all people from the one end of the earth even unto the other. Fu wan se fu agron tapu gomita tra. Gomita tra se fu agron tapu. Na so furu de Hebreeuwse Israëlieten lai en na so de Hebreeuwse Israëlieten panya tapa hergron tapu. Isafato van de ene kant van de aarde naar de andere kant van de aarde. Isafato from the one end of the earth even unto the other. And there thou shalt serve other gods. En tide de so it une din walo trafals fals gado. Isafato with Jesus. Omesmano sap serif takaboy fu amoro hiwang en troening in het Hebreeuws na Yahushai. Isafato.
Dat na a trune fu amoro hiwan boy. A ino geboren zoon fu amoro hiwan. En trune na Yahweh Shai. En geer zo'n zogenaamde blakkama volgens de Bijbel. If je leest het boek of Openbaring, hoofdstuk 1, vers 13, commit 15. Je safato, Yahweh Shai na wan ningre, wan zogenaamde ningre. Omdat hij na wan dungru skimang. Je safato, en tamo kom baka amo kom ko save, so in people. En dat na de ningre, na de ingi. Je safato, de wansa ebribi in ing. Je volgt want ano alasma obribi, ano ala de Hebreeuwse Israëlieten obribi. Je safato, de heidense volken no ma bribi, snesi no ma bribi in atrudis, yampanisi no ma bribi in atrudis. Je safato, atrudis no ma har no wa snesi, atrudis no ma har no wa yampanisi, atrudis no ma har no wa wetman. Ama har soso a volk fu Israël de ningre nanga de buskondere nanga de ingi. Je safato, na de wa atrudis kan hari omdat na, het is voor hun bestemd. Isafoto, a woord voor Amore is alleen bestemd voor de nation, voor het volk van Israël. Je ziet? Dus hij schreef je, en thou shalt serve other gods, which neither thou nor thy fathers have known. Isafoto, unu voorvader schreef toe, den om isap Jezus Christus. Isafoto, wet ma Jezus Christus, Caesar Borgia. Isafoto, den om isabamang. Je ziet, even wood and stone, want die de Hebreeuwse Israëlieten, het dien wel vals gado. Is af wat trouwens, go aan begi, go dien stone, trouwens go dien udu. Is af wat mek walo kruising de oso nanga walo sot sani. Is af wat de sandat a nation fu Israël uno mag doen. Is af wat trouwens aan bega grong anana walo sot rommel. Je ziet, trouwens aan begi, dien bonumang. Want om even dingen is si bonuma le gado. Isa fato omdat ang abonumang eroko ng walo spirits, walo geesten, da om even de Hebreeuwse Israëlieten is si de bonuma le gado. Omdat ang may du walo san. Ni ama ano gado. Isa fato wana wang gado no mo de dat na Yahweh in an efensun Yahweh Shai. So this is Baruch chapter 3 verse 8. Behold, we are yet this day in our captivity. In unu katibo, ude ete in katibo. De Hebreeuwse Israëlieten, de ningrebus kondre nanga de ingi. Isafato, tanga di iftide, ude in katibo. Onder de heidense volken. Isafato, want we dienden de heidense volken in model. En om de Hebreeuwse Israëlieten no sap dat. De no sap tak we dienden de heidense volken in model. Je ziet? Behold, we are yet this day in our captivity, where thou hast scattered us, Yahweh Bashem, Yahweh Shai, Panya de Hebreeuwse Israëlieten, tap ala de voor ukufagro tapu. For a reproach and a curse, je ziet, voor de lekwan sheng, nanga lekwan vloek. Je safato, je ziet, dus teluku. Unu lek de Hebreeuwse Israëlieten, de heidense volken, heers abra unu. De Snesi, heers abra unu. De Kuli, de heers abra unu. De Jampanese, de heers abra unu. De Afrikaners schreef ook toe de man de abra unu, want de man dat schreef naar heiden. Unu nengere ano Afrikaners. Unu na Hebreeuwse Israëlieten. De Afrikaners na heidense volken dape. Na een heiden volk dape. Je safato. Je ziet? Dus alle de volken dat de abra unu, kom ik de zogenaamde witman. De man dat schreef de abra unu. De man dat schreef de abra volk voor Israël. Je ziet? Voor een reproach en een curse, want de vroege voor Amori, want de tap unu, rust na unu tapu. Dat me kan no zomaar lop, smalo bari van tak, ja, blakama baka, blakama disi, blakama lop port sani, we vernietig sani, altijd uno danga boom, uno sap sana boom, so ogri. Je ziet? Maar de Bijbel schreef takken van tak, a volk voor Israël, de no sap sana boom, de sap so ogri. Je ziet? Ano zomaar, omdat na de vroege voor Amori, want de tap unu, om vanwegens ongehoorzaamheid. Is afvatten. En to be subject to payments. Je ziet, en we zijn onderworpen aan betalingen. Want dat zijn pai. Alles aan zo wani pai. Wabif pai fing. Is afvatten. Watra te wan drink watra. En ano gewoon je fen watra. In pai fing. Is afvatten. In EBS in gwa EBS go pai alam eind van de maand. Want no so if no pai. De mau tap you watra. En dat veroorzaakt dat je no maar drink watra. Is afvatten. Dus zo is het dat we are subject on to payments. Is afvatten. Subject to payment sansa no mag want amori wan no make next isafato tak pai gisan ni isafato alasan de mus de gratis gide Hebreeuwse Israëlieten isafato nog erbij watra isafato sandat uno mag pai fen serefi isafato sandat ino mag roko tranga fen serefi fukan fening ni watra na wan sansa you mus abing isafato na wan sansa you mus abi je volgt toch. Dus je want dat zonder wat er inoma apu weerstand. Je volgt toch? Te door sekiri fayodu.
Je volgt toch, maar zo is het dat, you subject unto payments, subject to payments, want dat zijn wabif pai, to one wasan, guade heden so foko, T1 wasan of T111, you want buy wasan na winkri, pim gomoro furu, na wan sneezy, ay omu gim this, omu gim that. T1 wasan anu gratis, yabif pai fing. Isa fotos, dat na wan model slavernij. Isa fotos, sa omesmanu sabi. Je volgt toch, fu pai fu watra, dat na wan model, dat na wan vorm fu slavernij. Isa fotos. Je bent niet vrij, je maar move vrij. Je hebt je eigen wil niet van tak, mi want doen asansi jongen. Is dat foto? Maar zo mi want doen gewoon vrij. Is dat foto? Nee, je man doen, omdat zijn jabi voor roko nanga de wetten voor a staat. Is dat foto? En a staat ego baka ego helemaal baka naar de zogenaamde wet, maar omdat na de man dat setting zo op. Na de man kwanga model dat. Is dat foto? De zogenaamde wet, maar ik control alles aan tapagron tapu na de man kwanga model dat. Is dat foto? And to be subject to payments according to all the iniquities of our fathers. Je ziet volgens alle de wickedness voor uno voorvader. Je ziet wat, want die de Hebreeuwse Israëlieten e pai voor de sansa de voorvaders bedoel. Niet weten van tak na de Hebreeuwse Israëlieten sa de inating, sa de tide de tapagron tapu na ding be de uno voorvaders. Dus dat die luku uno na uno egi voorvaders. Want je kon baka. Je ziet wat, o mesmano sab dat ook to tak ala libisma tapagron tapu be degba. Je ziet wat. En dat na reïncarnatie, want reïncarnatie de in de Bijbel. Lala je ziet dat reïncarnatie de in de Bijbel. Te was maar de ano dat na bafas maar dat. A gees e go baka na moro hi wan e je kom baka in wan trasking. Door a zijn bloedlijn voor you. Of a familielijn voor you. Je kom baka. Safato. You see, according to all the iniquities of our fathers, which departed from the Lord or power. Ja, want dat sang. Uno bon hoorde wette fu amoro hi wan u depart from Yahweh Bashim Yahweh Shai or power. U verlaat amoro hi wan u verlaat gado. Uno bon yere next fu amoro hi wan ina uru ting. U be godin walof tra fals gado baal, walo so tra gado fals gado. Isafato we godin den de false heiden so gado. Isafato de god of the heiden so volken. Sansa unu no mag doen. En dat maakt de ook toe. Je hebt walo Hebreeuwse Israëlieten. Je hebt walo nengere baradaf unu. Zij gaan naar moslim model. Je ziet wat Sansa de man no mag doen. Je ziet wat. Je ziet. Verse 9. Hear Israel. Je ziet. Amori wan attack. Hear all people. Or hear the whole world. No. Hear Israel. The commandments of life. Give ear to understand wisdom. Je ziet dus, amori we tak nanga een volk ja. Amori wan tak nanga alas, maar amori we tak nanga een volk. Je ziet wat amori wan tak hier Israël, the commandments of life. Give ear to understand wisdom. Dus je bif give ear. Je ziet wat, je bif give ear to understand wisdom. Omdat na sang, na de Hebreeuwse Israëlieten wang kan vinden wisdom. Voor Yahweh Bashim Yahweh Shai. En dat mek amori wan ekar een volk. Amori wan deel nanga de heidense volken. Je ziet wat. Amori wan deel nanga de heidense volken. Want, zeg ik eens, om even de Hebreeuwse Israëlieten. De man is op tak de man die slavernij tanga die heeft idee. Lijkt de mij denk vindt dat ja 1863 als ketikoti ja. A fysikale ketikoti, maar a mentaal spiritueel keti no koti in unu verstand. Is dat wat? Om even de Hebreeuwse Israëlieten no sap dat. Je volgt a fysikale keti. Is dat wat? A yoke upon thy neck, dat koti, dat no de. Maar spiritueel mentaal, is dat wat? Wan keti de nu verstand en de ma ketu isafato nanga de wani nanga ala de nanga assisting voor de zogenaamde wetman. Dus de zogenaamde wetman de ma ab unu in slavernij ete isafato wan na de man e control unu na de man e taxesa na de man abaseggenschap isafato na de man e taxesa na de man e bepaal you libi. Dat maakt de man kwanga een model voor regering regering isafato democratie nanga walo sut sani. Isafato, desmalo sane taki. Isafato, zo lees me Arki News, me Jere News. Desmalo sane taki van tak. Ja, bemoei jij met de politiek? Desmai tak nee. Maar de politiek bemoeit wel met jou. Isafato, omdat de man want tak, jum follow de man. Jum volg de man. Isafato, jum volg de wetten voor de man. If de man pot een wet, de man want tak, jum hora wet dat. Lek een voorbeeld, lek wegenbelasting. Dit nou een voorbeeld voor subject to payments. Nou een voorbeeld voor slavernij dape. If de matak wegenbelasting, je moet ervoor betalen. No so in een rea wagi. No paye no. Je ziet.
Maar zo is het ook nou een vorm voor slavernij, dappe. Maar het alleen is het spiritueel mentaal. En gide wan sano sabi, yoshilek wan gewoon sani. Yoshilek, ja, is gewoon, je moet gewoon voor betalen, dus het, ja, is normaal. Nee, je snapt wat toch? Anu een normaal san dappe. Je volgt toch? Anu een normaal san dappe. Je volgt toch? Om eens man op dat de Hebreeuwse Israëlieten die heeft de dienst slavernij spiritueel mentaal. Je volgt toch? And I got another scripture in the Lamentations. This is Lamentations chapter 5 verse 1. Dit is na boek of Klaagliederen hoofdstuk 5 vers 1. And it says, Remember, O Lord, what is come upon us. Consider and behold our reproach. And ja, na a profeet, Jeremia begi amoro hiwan gi in volk. Amoro Jeremia begi Yahweh ba Shem Yahweh Shai. Jeremia bega amoro hiwan gi in volk. Gi de Hebreeuwse Israëlieten. Isafato. Jeremia bega amoro hiwan van tak. Remember, O Lord, Yahweh ba Shem Yahweh Shai. What is come upon us. Samsananga unu. Consider and behold our reproach. Meka amoro hiwan luku. Seip sananga in volk. Dat nasa Jeremia begi. Luku fa yu volk tekwalo sheng. Isafoto, our inheritance is turned to strangers, our houses to aliens. Wanda sang, no de Hebreeuwse Israëlieten. De true Bijbelse Hebreeuwse Israëlieten net time Israël no. No na de zogenaamde wit my time dape. Isafoto, Amalek, de Kassars, isafoto, na de man time Israël no. You see? Dus dat make uno inheritance is turned to strangers. And in that time, you know, in the time of Jeremiah, it was in the time of the Babylonian captivity. Isafoto, de Hebreeuwse Israëlieten bij de slavernij voor de Babyloniër. Isafoto, de man bij de Chaldeans, de man bij de Cushites. Isafoto, en de Cushites studeerde de, isafoto, naar de zogenaamde Afrikaners. Isafoto, ja, maar naar de zogenaamde Afrikaners studeerde. Je volgt toch? Dus, de Hebreeuwse Israëlieten. Doe bij die slavernij in een oeroeting. Uno betain nu igi kondri. Altijd u bij de onder de heidense volken. Of de heidense volken. Ik kon tek unu kondri abra. Want dat bepsa in het tenja voor Jeremia. Te lees abukuf klaagliederen. Je safato na te lees abukuf Jeremia. Je ziet en ala is aan dat na history sa omes maseref no sabi voor a Bijbel. Je safato. En ik gebeurt ook tot die baka. Je ziet. Our inheritance is turned to strangers, our houses to aliens. We are orphans and fatherless. Our mothers are as widows. Want dat sang in het dat de man bekir walo ouders voor de Hebreeuwse Israëlieten. Walo sma de man bekir verdwaal. Is dat foto? And we are orphans. Orphan dat want dat je bent wees in a pa. Is dat foto? We are orphans and fatherless. Is dat foto? Our mothers are as widows. Je ziet? Want dat sang in een route dat de man bekir walo Hebreeuwse Israëlieten verdwaal. You see, and tangadu we are fatherless wanda sang. Yahweh ba Shem Yahweh Shai. Ultimately, he is our father, man. Yahweh. Isafato. Amoro hi wana unu pa. Yahweh. Amoro hi wana unu gado. Isafato. And ena a gado for the Hebrews Israelita wang. And a god of alasma. Nee. You see? I'm going to read to verse 5. This is verse 4. We have drunken our water for money. You see? We have drunken our water for money. Je volgt toch? This goes back to subject on to payments, man. You know, because in this society, man, you gotta pay. You know, you gotta pay for everything that you want, man. You know, if you want food, you gotta pay. You gotta pay for it. If you want to drink water, you gotta pay for it. Man. So should that we are yet this day in our captivity, man. Spiritually, mentally, man. Je zegt toch? Tanga die heeft die udin slavernij, spiritueel, mentaal. Want dat sang. Die want doen san altijd in actie toestemmingen. Je volgt toch? Ja, if you want rij wan wagi, je zegt toch? You know man go uit je igi schreef ik go rij wagi. Nee, in actie toestemmingen. En van je actie toestemmingen dat door voor op wan rij bewees. Je zegt toch? Want dat je schreef je van de maikani. Rij bewees. Dat na a bewees van dat ja, je mag die auto rijden. Je zegt toch? Maar zonder a rij bewees, you know mag rijden wan wagi. No so you're going to get locked up. Je zegt toch? Je ziet. We have drunken our water for money. Our wood is sold unto us. Unusani. De Hebreeuwse Israël. Want Amori want takje matter of fact. I'm gonna get that real quick. Salakia. This is Second Esdras chapter 6. I believe it's verse 54. Isafato. Amori want serif betaking. Kan, verse 55. This is 2 Esdras chapter 6 verse 55. This is na boek of 2 Esdras hoofdstuk 6 vers 55. And it says, all this have I spoken before thee, O Lord. And this is now a trap prophet baka ebega moro hiwang. Esdras.
Isafato, all this have I spoken before thee, O Lord, because thou madest the world for our sakes. Dus amuro hiwa Yahweh Bashim Yahushua Mikagron tapu om de Hebreeuwse Israëlieten ede. And if it is made for our sakes, man, that means that we are the rulers of this earth, man. You know? But right now we are in captivity, man. So we gotta pay for the things that are of us. You know? We gotta pay for the things which are of us, man. You know? We gotta pay, man, for the things that are of us, man. Like, hey, so should that we are yet this day in our captivity, man. Je snapt wat hoor? Omdat, sorry, duidelijk dat udin slavernij. Omdat sang, if a grond tapu meggi de Hebreeuwse Israëlieten, de nengre nanga de buskonder nanga de ingi. Dan zei de umpai giwa sanaf unu. Je volgt hoor? We have drunken our water for money. Dus je drinkt water. Maar abamoni, if in abamoni, in drink no water. Je volgt toch? Verse 5. Our necks are under persecution. We labor and have no rest. That's why it says in Joel 2:10, depart, for this is not your rest. Je snapt toch? Je volgt toch? This is not our rest, man. Je snapt toch? Want una roost toe ja. We den captivity, dus una no roost toe. De Hebreeuwse Israëlieten, to one money, wabi froko tranga. Je snapt toch? De Hebreeuwse Israëlieten to one money, wabi froko tranga. Je volgt toch, wabi froko tranga, fufen wap money. En bijna te luku, bijna in kom uit. Je snapt toch, te je bigi draai luku om money je meki, een van moe. Je plek is dat je komt niet uit. Je volgt toch, maar dat je sorry dat we are subject to payments and we are yet this day in our captivity. Je snapt toch? Dus tanga die de Hebreeuwse Israëlieten, de slavernij onder de heidense volken start naar de zogenaamde witman. Want de man dat na unu hoe vijanti. They are our main enemy. The so-called white man, Edom, Esau, man. Alright? Je snapt toch? Dus saptak udin slavernij tanga die de spiritueel mentaal. Alright, so with that, I want to close it out, Lord willing. You know, this lesson was edifying to hopefully like nang amuro yung wani krachti nang geest. Unless this a video, this become bo geloof op voor de wansa ebribi. Je safa to wan mi wa tap no. Because she infantak no tanga difti de udin slavernij uno de vrij. Je safa to spiritueel, mentaal udin slavernij want uno mamu vrij. Alasan so wani wabif actie toestemmingen voor de zogenaamde witman want na systeem sa de ma set up. Je safa to die wan wasan altijd in buying en pay buying en wan heden se volk. Je safa to de sneezy. Je volgt to of kuli of pay. Je zie? Maar mo tap no is safa to. I'm gonna wrap it up. You know, I'm going to close it up by giving all praises, honor, and glory to Abunawa, Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem, Rakak, Qudash, Shal, Amat. And there is always double honors to my teachers, the head apostles and elders of Great Millstone, that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors and peace and salutations to the elect Akim out there that are pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, I want to say Shalom.